Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 21 junio killamanta. Santiago p'anka libropi uj kaj jatunninpi juch'uyninpi 22 nin: Diosqa nisqanta ama uyarillaychejchu, astawan kawsaychej, mana chayqa qankuna kikillaykichej ch'awkiyakushankichej. Kaypeqa nishawan noqanchejtaqa Diospaj palabranpi kawsakunanchej tiyan, purikunanchej tiyan. Si mana nin chayqa noqanchejlla llullakushanchej, noqanchejlla pantakushanchej nin hermanos. Ñanta kaypeqa pichus Tata Diospi kawsakun chayqa Espíritu Santowan junt'a kanqa. Espíritu Santowantaj pay kawsanqa nin Tata Diospaj wasinpi trabajanqa, viñanta nin cuidanqa y ruwanqa, Diospaj palabranman jina kawsakunqa. Astawan nin chayrayku kaypeqa mana nisqallanmanchu purikunqa, sino Diospata palabranta imaynatachus pay qhawarikun, ñawirikun, chayman jina thaskikunqa sapa diamanta día nin hermanos. Y chayqa noqanchispaj chayrayku ancha kusi chantaqa nin chay pichus Tata Diospi kawsakun chayqa oracionpi astawan sayarikaponqa, mana jinallachu qhepakonqa. Qhawarikullasuntaj kay Juan uj kaj nin chaypeqa p'anka libropeqa nisan kay tawa kaj jatunninpi y juch'uyninpi kashan 19 kay jinamanta nillawanchistaj chaypeqa kay jinata nin: noqanchisqa Diosta munakunchis, imaraykuchus payqa ñawpajta munakuwarqanchej. Imamanta Diosta noqanchis munakunchis? Imaraykuchus nin payqa ñawpajmantaña noqanchista munakuwanchis. Ñawpajmantaña chayrayku payqa munakuyninta rikuchiwanchis jaqay janaj pachamantaña pacha. Mana kunallanchu hermanos nin Tata Diosqa sapa día wawasninpaj tukuy imata poqochin, sajraspaj mana sajraspa tukuy imata ruwan. Orakusunchej hermanos nin: Tatay, yanapawayku kay diapi, cuidakuwayku, jallch'akuwayku tukuy imamanta, ñanniykiman jina purichikuwayku, ama kay laqa mundopi saqewaykuchu. Imaraykuchus noqayku a veces qhellas kayku, Señor, qanlla Espíritu Santoykiwan kallpata qowayku palabraykiman jina thaskikunaykupaj y chayman jina purikunaykupaj, Señor. Sapa wawaykita jark'awayku tukuy imamanta, chay 10 kamachiyki sonqoykupi kachun, imaynatachus nin kay uj perqa jina cuidakunawaykupaj. Tukuy chayta mañakuyku uj k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.